Konsumidónan a ripará ku ounke nan resibu a subi, esaki a keda kontra-arestá pa e supsidio ku gobièrnu di Saba a duna e Saba Electrical Company. Esaki ta pone ku e tarifa ta keda na 0.4502 dòler sèn pa kilowatùr, ku ta un oumento di 10% kompará ku e oumento previo di 26.92% ku a keda kalkulá pa e Authority for Consumers and Markets. Esaki ta e di tres bia ku Entidat Públiko di Saba a yuda e klientenan di e kompania di utilidat na momento di oumento drástiko di preisnan. E promé bia tabata na yüli 2021 pa mitigá e subida di e tarifa variabel. Pa 2022, danki na un supsidio di gobièrnu hulandes pa mitigá e oumento di kombustibel, Saba por a duna un èkstra supsidio riba e tarifa fiho pa esaki bira sero. Pues, ta un kombinashon di supsidionan, unu basá riba un kalkulashon di komparashon di EZK, unu ku a keda aprobá pa Tweede Kamer riba preis di kombustibel i unu supsidiá pa Entidat Públiko di Saba. Mester bisa ku e supsidionan ku Saba Electrical Company a risibí pa mudansa di e planta i e konstrukshon di e solar park nobo no ta inkluí den e tarifanan aki.